Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king Biyernes ning katlu nang Domingo ning Kuaresma. King makapasubaling paralan, daraun taya naman iting misa, antimong kapagsadyan para king kapiestan nang San Jose, king daratang a Lunes, Marso a 20. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Conrad M. David, Kura Paroko ning The Lord's Ascension Parish, Lourdes Heights Subdivision, Syudad ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, panginagan ning makarapat, nanumang bage a makatakin, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Ing kapayapan at ligud, kambe ning kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe sana kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu anting pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanagipu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mitmu yang kamu ampo pang ganaka. Ikang papakit lunus karetang ala nang bitasang alapitan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mituru king luguran mi ya ing Dios migit king sablang nanu, at kalupa ming kaparang tau, at luguran ming kaparang ming tau, anti ing sarili mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mengaring uran king malanging gabun, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang mapamakalulu, katmuan mu sana ring pusu mi king lugud mu, at papanatilian mu kaming tapat king mayap a balita nang Kristo. Ipagkalub mu sa kekami ing grasyang talakad babo ning makatau ming kaynan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Nganang mekisabing mayap Hosea king Israel, mibalik na kayu at sabian ye king Ginu iting panalangin, patawaran mu sana ing sabla ming kasalanan, tanggapan mu sana ing panalangin mi at sabian da ka antimo ing pengaku mi. E na ke bitasang aligtas ning Asiria, at e re ke adispensa ding kabayung panggera. Kapilan man e mi na sabian pa karing idolo, ikayu ding kekaming Dios, o Ginu, ika ing papakit lunus kareting ala nang bitasang alapitan. Nganang sasabi ning Ginu, ibalik ku la kaku reng taung kakung memalen, luguran ku la king mabilug kung pusu, uling e na ku mua karela. Kareng memalen ning Israel, mangari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring tanaman ning Lebanon. Manyaga la at lumabung at maging malagu lang anti ring tanaman a olibo. Maging mabanglu la anti ning tanaman a sedro ning Lebanon. Misan pa mibibie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang binutil at maging mabunga lang kalupa da ring mulaan a ubas. Mibantug la anti ning alak ning Lebanon. E na la kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan ku la ring panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung tanaman a malabung karela a salilungan da, king kapamilatan ku mamunga la. Sana aintindian da ring biasa ing misulat keting libru at isikap da karing pusu ra. Matulid la ring paralan ning Ginu, at ding matulid a tau tutukyan da la king pamibie-bie ra, dapot mitakid la at misakab kareti ding makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ing metung a siwalang e ku sadyang daramdaman ngana kanakung mengamanu. Aku ing milako king pupusanan mung mabayat, kildas ku la ding laryu a kekang pupusanan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. King oras ning kagutgutan, kaku minaus ka at linigtas da ka. Makasalikut ku king duldul kanitang pekibatan da ka, at panyubukan da ka inyang atsu ka karing batis ning Meriba. Makiramdam ka, balen ku, kening kakung babala, o Israel, sana kaku makiramdam ka. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. E ka mikakaliwang Dios, subali kanaku. E me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginung kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Sana ing balen ku makiramdam ya kaku, sana ing Israel mamintu ya kaku. Dapot ing Israel pakanan ke king masanting diling trigu, at pakabsian ke king pulut panitan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Parangalan taya ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ing metung a talaturu ning kasulatan linapit kang Jesus at kitnan ne, "Sanu ing maragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ya ing maragul diling kautusan: Makiramdam ka, Israel. Ing Ginung kekatamung Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: Luguran me ing kapara mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan maigit pa kareti." Ngana ning talaturu ning kautusan, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu, metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa subali king Dios. At ing lulugud king Dios king mabilug nang pusu, mabilug nang pamiisip, mabilug nang sikanan, at lulugud king kalupa nang tau, antimo ing lugud na king sarili na, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansin nang Jesus king biasa yang makibat iting lalaki, inya sinabi na, "E ka marayu king kayarian na ning Dios." Kaybat na nita, ala nang mengangas pang mangutang kang Jesus. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. Pati pu ring kayabe tamu pu king on live streaming, mayap a abak pu kekayu. Karakal a daramdaman, dapot minsan, e ta no man pakiramdaman. Balu mu nyang misan, misan, mig-attend kung dibu. Obat ketang metung a supa, apat lang mikakaluguran. Yapin itang, akit mu makalawe la ngan king cellphone. Katahimikan da. Ing karelang alben, ing karelang pakiramdaman, yapin itang karelang cellphone. Ating taung kasiping da, pero e da la kakuwentu, e da la pakiramdaman. Kayabe kayu naman kareta. Balu mu, nanu kaya ing agyu mung pakiramdaman? Cellphone, tau, ing Apung Ginu, agyu me pang pakiramdaman? Ebanghelyu, makiramdam ka, O Israel. Balu mu, atin tamu ngan Apung Ginu. Nya pin sisimba kayu keni. Anya pin ding keng live streaming, maka-on la. Atin kang Apung Ginu. Pero anggang nukarin me pakiramdaman? Ita mung pakiramdaman mu, ya mu ing lulub king kekang pangatau. Ita mung pakiramdaman mu, ya mu ing magpagalo king kekang pangatau. Potang ing kekang kapate, yapin itang magsalita neng magsalita. Daramdaman me, pero e me pakiramdaman. You can hear, but you don't listen to that person. Pakiramdaman me, wa naman. Ana, daramdaman me, wa naman. Pakiramdaman me, ali me. Yang nanu pang sabian, kasi kapate me. Pero, antimo, ing kekang kaluguran, ya ing magkuwentu, bobolahan na ka. Pakiramdaman me pa mu rin. Kasi yapin itang makabuklat ka isip, makabuklat ka kaladua, makabuklat ka sikanan, makabuklat ka pusu. Nya agyu meng pakiramdaman. Sana, agyang king Apung Ginu, makanyan mu naman. Mapalyaring atyu tamu ngeni keti. Pero, agyu me kayang pakiramdaman? You can hear, but can you listen? Ikayu pung atyu king live streaming ngeni. Balu ku pu, manalbe, gagamitan ing balugbug. Pero tataglus ya kaya anggang pangatau? Agyu me pang pakiramdaman ing Apung Ginu? Kaniti pung Kuaresma, ing payalala pu, yapin itang, pane ne man magsalita ing Apung Ginu, pero kaniting Kuaresma, agyang king kasakitan, yapin itang magsalita ya ing Apung Ginu. Kasi misane tana king bie relax, bie matagumpe. Ala naman marok kanita. Migtagumpe ka, yung paninayan mu. Baka, nya, bangata relax ka. Pero sasabian ning Kuaresma, ing dalan papunta ken, iya pin ing kasakitan. Nya pin itang Kapampangan, e yu apansinan, ing amanu tamu king lasa, adwa ya buring sabian. Lasa, iya pin itang takman. Pero lasa, iya pin mu naman ing kasakitan. Linasa ya balat. Buri nang sabian a takman. So, that means, akit mu, kaniting Kuaresma, iyan mu naman ing sasabian ning Apung Ginu. Wa naman, magsalita ya. Potang migtagumpe ka. Pero magsalita ya naman, ya potang antimo, atyu ka king kasakitan, dalan papunta king tagumpe. Ita mung pakiramdaman mu, iya mu ing magpagalo keka. Iya mu ing lulub king kekang pangatau. Hamun ning Dios a magsalita kekatamu, e di makiramdam ka keya. Pero, ngana pin, nung e na ka apagalo king aldo-aldo mung pamibie-bie, balu mu na pakiramdaman me, pero ing kamatutuanan, ali mu naman pala. You can perhaps, you heard him, but you did not listen to him. Masanting a payalala, kaniting Kuaresma, ing Dios magsalita ya kekatamu. Kaluguran, nung alang lugud, ala tang ulaga, manalangin tamu king Dios na palablaban na ing lugud karing kekatang pusu, king kekatang pangatau, at ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Mapibataya at maganaka ing lugud, e ya mangapangalalu o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap de sana king mabilug a yatu ing banal a kapulungan. Ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud, e ya magaspang a ugali, e maimut, e masungit. Ding atyu king kapamahalan, kapilan man sana e re tutunggen ing karelang sarili bilang mayupayang ginu, nune anting makapagkumbabang talasuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud e ya tutula king e mayap a dapat, nune tutula ya king katutuan. Ding miasawa, galangan de sana at luguran ing metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud e ya talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan at kapibabatan. Itamu ngan sana, atuklasan ta ring mayap dang ugali ring kekatang kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan a parala da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, karing miyaliwang programa ning kekatamung radyu, at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, at ring kapagnasan da ring magdebosyun kang San Jose. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, mu naman ring kaladua nang Teresita at Jose, lalung-lalu na ing kaladua nang Most Reverend Victor C. Ocampo. Ipanalangin ta la king Ginu. Ibpa, Lalawen mu kami ikeng kekang tauan, at nga mung sasabi, kambe ring karelang kapintasan, kasalanan, kaluguran ku la, agyang e re abalung luguran ing balang metung, antimo nung makananu kong liguran, ing kanakung lelangan, maging maragul yang tagumpe. Kapnuan mu ring pusu mi king kekang lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ayin. Manalangin, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, ing Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpang miglalang, panuanan mu reting ain a sidia mi, gawan mung karapat-dapat a daun keka, at manatili lang sibul ning kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Jesucristo, kekaming Ginu. Balang banua, pabie me kekami iting masayang panaun a nung nu mi pagsadian ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli nang mabie, kambe ning mibayung pusu ampong kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing Espiritu mung malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minie bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang lugud. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, kabang ngamingan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa. Ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun karing ain mi, ban pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka, pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, kanan ye. Iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat, at pinuri na ka, dinuang ne iti karing disipulus na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Ipasyag ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Victor, a inaus mung mako ngeni keti king yatu, anti ning binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kambe nang Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Pedro at San Fernando, at kambe ring sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, King kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristo a kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na, ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning kekatang pamangailangan, magkanta tamu king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kami king alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapagligtas o Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a kekaming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimo ngan anak ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing balang metung king waga ning pamisasanmetung ampong pamikakapatad. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, tinape ibat banua. Ninuman ing mangan kaniti, e ya mate kapilan man. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. If I speak with the tongues of the earth, if the angels fill my mouth, yet do not have love, I am but a sound. If I prophesy and understand all things, if mountains shake by my faith, without love I am nothing at all. Love is patient, love is kind, love rejoices in the truth. It bears all things, believes all things, it hopes all things, endures all things. Love never If I give away everything I own, give my body to be burned, yet do not have love, I gain nothing more. Prophecies will cease, tongues will be silent, knowledge will be no more, the partial will pass away. Love is patient, love is kind, love rejoices in the truth. It bears all things, believes all things, it hopes all things, endures all things. Love never Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online live streaming, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni ing panalangin kang San Jose. O San Jose, liningap mu la ri Maria at Jesus, parehu mu karing karaniwan at e karaniwan a panaun. Ipanalangin mu ing ikasaplala ring tatang ampon ima, kabang lilingunan da ing pamangailangan da ring anak da. Mananu na sana, kawangis mu, manatili lang mandatilang talapanandape karing familia at komunidad da. Kimbilan me ing familia mu, kanitang ing peligru ning pamanasakit at pamakamate miras king labuad. Ipanalangin mu la ring pengari, kabang sasalilung da la ring anak da king peligru. Mananu na sana, kawangis mu, manatili lang matatag at matibe pilubluban, busal ning kaligaligan ampong pamagpursigi ra. Meninap kang mialiwang paralan, ban makibat ka karing e mu aintindian a dapat ning Dios king bie mu. Ipangadi mu kami ngan a magkapilit makiramdam king pamanalangin, mananu na sana ikami kawangis mu, manatili kaming makabuklat a pusu ampon kaisipan king agyag ning Banal a Espiritu. Aduan mi la ring panalangin mu, kabang susundu mu kaming dirinan inspirasyun ampon kapanayan. Kawangis mu, ibibili mi mu naman sana ing kapanaligan mi king Dios. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang malugud, katmuan mu kami king sikanan ning kekang lugud. Kabang makiagum kami kaniting Eukaristia, abalu mi sanang lubus ing pangkabus a kekaming tinggap kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat king Dios. San Jose, ikaw ang tunay na huwaran ng pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo nananalangin, ang sampo namin sa iyo nawa'y dinggin. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisintang anak. Salamat kekayu.